Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marcel behind the steering this morning. So we are in Trelawny in New Hope and we are heading up by Ricky. Ricky is a gentleman who is visually impaired. Okay, so like I was saying, Ricky is that gentleman who is visually impaired, who we are doing the foundation for. And so today we are heading to him, not as it relates to the building foundation, but to deliver some food to him, because we have some donors who would have donated, you know, barrels of food items to us, and so we are dropping off some to Ricky this morning. So stay with us. Please remember to like, share, and to subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be updated. And also, we are going to be going to Ma Cecil's house. We have done an interview with him some time ago, and you know, his need is for food. So as such, you know, because of our donors, you know, donating food and so on, we are mobilized and now we are able to assist him. So we are also gonna head to him because he's also on the same route. So we are now arriving at Ricky's house. So we're stopping here briefly. Ricky! Ricky! Wah gwaan? Come round. Come a front. Okay, so we're stopping here briefly to deliver, and then we are gonna continue on this journey. A so heavy, Marcel. One finger mi use tek it up. We a come to yuh, man. Come. Huh? We a come to yuh, Ricky. Just a moment. Okay, darling. All right. Big boss general. All right, sir. Yuh look like yuh lock we out, so. No, man, mi nuh lock yuh out, man. But di gate lock. No, man, yuh know, yuh lock? Mm-hmm. Yes, di gate lock. Sorry, mi just open it this morning, yeah. 'Cause we come so early. No, sir. Not early. Mi open it early, 'cause mi open it early a morning time. Oh. Yeah, but true, mi a do some, mi get up from 5:30, yuh know. Sit down here, sir. Oh, yuh up from 5:30? Yeah. And mi a do some cleaning. Okay, okay. And mi get di right polish mi did want. Mm-hmm. Mi get it at di... Yeah, get up 5:30 a go. No, man, yuh a go catch town bus? No, man, a clean mi dat. Watch yuh hands. Seh mi nuh want... Yuh want start to work early before di sun come up. Yeah, yuh know. Mm-hmm. Yuh have more energy. Yes, man. Mm-hmm. Watch yuh chair. Watch yuh chair in front yuh. Mm-hmm. Mi get one, di Genie polish. A who buy one fi mi? Genie polish? Yeah. Oh. Genie polish. So wah yuh a go mix it wid? No, mi nuh mix it wid nothing, yuh know. Yuh just... Remember, yuh nuh know fi use coconut brush and something. Uh-huh, mi brush mi use shiny. Oh, a nuh dat mi mean. Mi mean, 'cause, yuh know, some people normally mix di Genie polish. Yeah, dem mix it wid red work. Uh-huh. Yeah, man. Mm-hmm. Oh, yuh mix it too? No, mi nuh mix it. Oh, oh. Mi used to mix it, but mi nuh mix it. Okay. Yeah. Yuh alright though? Mi haffi give thanks. Just... Oh, okay. Still alive. Yes, absolutely. Still alive, yuh know. Still alive. Yes, man. Coulda worse, but yuh nuh know how it go already. Mm-hmm. Fight inna di midst, but nuh so it go. Mm-hmm. Yuh haffi fight. Strong, strong. Yeah, yuh haffi fight di fight a faith, man. Yes, yes. And one day yuh will hold an eternal life, nuh true? Absolutely. Mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Yeah, man. So, Ricky, we stopped by this morning because we have donors who would have donated barrels. Thanks so much to you guys. It's a blessing and we appreciate it. And so, as such, Ricky, this morning we come to drop off your own out of it. Oh God, man. Give thanks. Give thanks. Give thanks, yuh know. So from time to time, guys, also we ensure that Ricky gets his groceries and so on. Yes, man. Oh God. God bless them. Right. God bless dem. Bless dem. Yes, man. Mi tell yuh seh people dem, every day mi pray fi di diaspora dem, yuh know. Mm-hmm. How dem good. Yeah, man. Some good... Yes. Yeah, some good Jamaican, yuh know. Yes, man, yuh always say that. Yeah, what? If yuh hear some donation, weh some Jamaican people a mek some student, yuh know? Yes, yes. America everywhere, man. Yeah. A di best people dem, godly people dem, man. Yeah, man. Absolutely. Oh God, man, God bless dem, man. Yes. And mi a tell yuh seh some powerful people out deh come from Jamaica, yuh know. Indeed. Mi a tell yuh, man, trust mi, man. Yeah. Good set of people dem, bredda. Jamaican. Oh God, man, mi a tell yuh, God bless dem. Okay, yuh want we carry di bag fi yuh, Ricky? Yes, man. Yes, man. Yuh know. Carry it come, carry it come, like, all, man. Unu come here. Yuh careful, see? Yeah. Come here, man. Just done sweep out and clean out, huh? Oh, yeah, clean out. Yes, man. Yes, man. Just done, 'cause from last week, mi shine. From last week, mi seh, mi clean it. Wow. Yuh clean it already, man. Nice. We just a sweep out and, yuh know. Okay, okay. Mi nah clean it every 2 week, yuh know. Yes. Mi nah kneel down pon it too, this year. All right. Let me just. So yuh want we pack dem out, Ricky? Yes, man. Put it pon di table. Just shove up yuh sitten dem and just put dem pon di table. Okay. Yuh nuh want put dem inna di pan dem and so? Yuh just. Yeah, man, yuh can put dem inna di pan, man. Yes, man, no problem. Likkle flour in deh and likkle something and ting and ting. Yeah, all right. Okay. And likkle rice. They have likkle brown rice. Yeah, man, mi have likkle brown rice. What is? Tissue. Oh. Woohoo! So, guys, we have brown rice and we have white rice. So yuh want mix di two of dem same way? Or no, no, just put di brown rice. Brown rice inna di pan already. Yeah, yeah, just, but this rice, yuh know, di brown rice, mi love di one yah. But yuh haffi. Yeah, a same ting this. Same, yeah, skillful, yuh haffi. This a one mi did get last time? Yeah, man, one pack one. Yeah. Mi love it. Yuh soak it first before yuh cook it, or yuh just cook it? Mi nuh soak it. Hear weh mi a go do now. Anytime mi a cook it again, mi a go use di pressure cooker. Fi cook di brown rice? Yes. Okay. Cook dat di one deh. 'Cause it kinda. Yeah, it take long. Yes, yes. Yes, yuh can soak it too, yuh know. Eh? Yeah, yuh can soak it. If yuh a go cook it this evening. Soak it from inna di morning? Yes, yes. And once yuh start cooking, it take di regular cooking time like di white rice. Yes, yes, yes. So guys, normally when we come with any grocery for Ricky, we normally just, you know, package out the stuff to make it easier for him. Yes, man. Give thanks, man. God bless yuh. You are welcome. Yeah. Nah cook no porridge today. Yuh know seh mi cook some, I mean, mi cook some cornmeal porridge yesterday morning. So mi boil some busy tea this morning and get it. Some tea weh busy. Busy. Busy, not joke. Yes, yes. And mi boil, and mi get, yuh know, mi get, use a peanut butter and two slice of bread and mi good. Okay, okay. Yeah. Yeah, yeah. Oh, never bring no bread. Bread. Yuh have bread? Mi have one likkle piece left. So, no problem. Weh yuh left, yuh nuh know seh a so yuh go. No, we have one bread, but we a give one different man. Yes, no problem, man. No problem. We check di man weh yuh send wid to, yuh know. Yeah, man, give it fi him, yuh know, I go give. No, we a go back up, yuh know. Yes, man, give, man. No problem, 'cause mi have one likkle piece. Yeah. Yeah. So mi have no problem wid dat. So by di time yuh likkle piece done, we come back. Yes, man. Dat pan full now. Take yuh rice pan full. Yes, man. A two pan full, yuh know? I want the other pan. The green one? Flour. Oh, oh. Flour. Yuh can hold it, if yuh shake it down, yuh hold. Mi mind run pon yuh, yuh know, mi have something fi a go give, but mi nuh ready, mi nuh ready yet. Mi nah tell yuh. Yuh mind run pon, oh, yuh have something for mi or Marzell? You. Eh? Oh, yuh nah tell mi yet? No. Oh, okay. Just in case it nuh come true. Yes. Mi want it fi come true, when it come true now, when yuh come. All right, all right. Eh? No, man, memba seh den it blow down and fit up, man, and mi tell unu seh if it come from, nuh come from, everything right. Come. Then if yuh nuh fi call mi, man. No, but mi a wait, 'cause unu seh mi fi lef yuh when we come. Oh. Yes, man. No, I remember. Yes, man. Yuh tell mi seh, I remember seh, mi seh, look here. That last time when we come? No, man. Before, after unu come, before it time deh. Memba seh dem did blow down and mi cover dem up, yuh know. Oh, when we a wash di jug? Yes, and mi tell yuh seh, unu fi check mi. Oh, mi never remember, man. Yuh know? I mean, it and tell it spoil. It nuh spoil still. Mi a tell yuh truth, it nuh spoil. It nuh spoil, yuh know. Yeah. Look inna di fridge, yuh see. Sugar pan inna di fridge. Di internet tell it spoil. Yuh know, no, it nuh spoil. Mi nah seh it spoil. Yuh want cook soup, yeah? Yuh do soup, no, sir? Yeah, everything mi do, man. Here, Ricky, give Marcel this. Right now, some soup mi a go boil. Oh, so yuh want have one cook soup? 'Cause right now, mi have some breadfruit and mi seh, boy, mi a go boil some soup later. Run cook some chicken. Alright, now see peas yah. Likkle fine peas yah. Mi a go use boil likkle soup now. That is thing here, yuh know, lentil. A lentil. Yuh drink soup nice, yuh see? Yuh mek soup nice, yuh see? Yeah. It's a white one that, yuh hear? A white one this? Yes. Oh, oh. Which one do yuh want? The red one? A red one. What? Yeah, one black one. Oh, mi never did. No, mi can't use the one dem still, man. I see dem. Mix one there. One mix one. One mix one, they have red and white and every, yeah, different colors. Alright, see sugar. Put it back in the fridge. Put back, yes, man. Give me, Ricky. So, where yuh put the tin stuff dem now? Yuh have the tin mackerel. Yeah, man. Mi have one place yuh put dem inna, yeah. So one sausage inna salt, yuh can eat it. Yeah, man, thanks. Thanks. Love the sausage dem, man. So yeah, this a one tin a milk. This a tin a milk. Yes, yes. Yeah, man. And then I have ketchup. Ketchup. Yes, man. And this a baked bean. This a baked bean. And then the mackerel dem. See? Wait, take that, Marcel, let mi put down. Oh, yuh want put it pon the wall? Yeah. Oh. Okay, no. See dem yah. All a dem yah mackerel. Yes, yes, yeah. But yuh see, alright, yuh see that one yah? Yuh nuh have nothing fi pull, yuh haffi cut that one yah. Yeah, man, no problem. No problem, man, no problem. And then the other one, yuh see, I can. And then this side one, yuh have likkle pack soap, so if yuh want, can put it down. Do your thing. Yes, man. And I'm on in our, you know. And this a cock soup fi go inna soup. Yes, man, 'cause mi a go boil likkle soup later, yuh know. Right, flour, mi cut the flour. Yuh can hold it there? Right, yeah, yeah. Oh, mi think yuh did put in the flour already. Rice, sugar and cornmeal. Ricky have one bottle of salt. One bottle of salt. Yeah, man. Yes, man. Yes, man. Yes, man. Yes, man. That a one thing no house nuh supposed to run out. No, sir. No, sir. I true. Yuh see salt and sugar. Yeah. If yuh even nuh have sugar, yes, yes, always have salt. Yeah. 'Cause yuh nuh use nuff a it. Mi nuh use nuff a it. Likkle drop. A 1 pound pack, dem have it inna. Yes, yes. That mean seh yuh nuh haffi buy more than 1 1 pound. And mi nuh use it, mi just tip likkle. Mi nuh use no whole heap in deh. Yuh use a pinch. Yes, just use a, mi have one likkle spoon. Yeah. Mi use a likkle pinch, yuh know. Yeah, man. Mi nuh use no whole heap. Alright, Ricky, that's you. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Respect. Yeah. How many this one? Oh, your matches. Matches on top of the green pan here. Yeah, man. Yes. Alright, yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah. You're good now? Yeah, man. Alright, so we're gonna head on to Yeah, man. Yes, man, no problem. Cecil right now, yeah? Yeah, man. Which way yuh a go, Ricky? Yes, man. Go and see and we have a grand, man. Go on. Alright, you go on front. Alright. Oh, God. Alright, Ricky, so later. Yes, man, alright, yeah, man. Yeah, man, take care until we see you again. Yes, man, I'll see you too, and God bless you, man. You know, yeah, all the diaspora dem, God bless them. Yes. Bless them. Alright. Can bless them, bless them. Yeah, man, alright, well said. Later, my boss. So later on. Respect, man. Yeah, man, good, good. And God bless you, man. Alright, no problem. Yeah, man. Yeah, man. Alright. Flourish when you're ready, yeah. Yes, yes, indeed. Alright. Later. Yeah, man, alright. Yeah. Alright. Alright, guys, so we're heading to Mass Cecil now. We just left Ricky's house. So we're heading up by Mass Cecil, which is a good way from where we are now, but do enjoy the journey with us. Alright. Yeah. Today is very hot. In hot. What, in your hot? Turn on the AC. Yes. So today is basically a drop-off food day for us. What I must, okay. All right. So what I must also say to you guys, outside of, you know, YouTube, there are certain persons that we assist with food because we have some elderly persons, some mentally ill persons as well, who we go out and we issue food items to them. So in the evenings, normally, that is what we do. Oftentimes we don't get to show because, you know, of the nature and how, you know, the timing. Sometimes it's even in the night, but, you know, we go around as much as we can and we issue to those elderly persons. So we call them like our little resident persons 'cause, you know, they look to us to help them with the food items, you know. And sometimes it's really, really difficult. All right, so we are en route to Ma Cecil. We're hoping he's there. We really don't know his routine. I don't know if it is that he sometimes go to his farm or so, you know, but we are hoping that he's at home today. Oh, wow, you're noisy. Keys. So this is called Top New Hope. Oh, so we're in Top New Hope. Okay. Wow, road is bumpy. Mud and water. So I can't feel it. Pretty, man. Yeah, pretty also. Oh, trying to get a, okay, a good view of it. It's a big cornfield here. Corn and gungo. Corn and gungo. Yeah, pretty. Nice. We're passing a church here. What's the name of this church again? I soon tell you. Soon tell you. If nuh name nuh deh pon it, weh yuh a go seh? I should remember it. It has holiness in it. Okay. Holiness, born again, something. Yes, I don't see the sign. Oh, no. Sign deh out pon the front of the road. Oh, okay. Yes, before we come in. This is where the road get really grassy. It's called Bushy Park. Bushy Park. Oh. Even though it bushy still, it's not so bad. Not so bad. At least we can drive on it. Still bad. Once it bushy, it bad. Oh, Lord. That's not grass is supposed to grow in a road. That's true. So wah mek so something so? Yeah, I never saw it the first time when we came. We're almost there now. The house that, eh? Yeah. See one cat. Two a dem. Oh. I waan see some, see a cook fi dem now. See smoke too. That means seh him deh deh. I guess we have to go up the road to turn. I go turn right at the corner. Yeah, I see smoke. And the room door lock. Oh. Okay. We can turn this. Whoa. Okay. Oh, hey! Oh Lord, it's a good thing we weren't outside. I hope dem stop. Dem stop, man. I seh, you know. Barking. See him deh inna di kitchen. Him deh deh, you know. Okay. Somebody a draw away. Okay. Seh him a do bad. Yuh don't know how him a do. Well, bad cat, yuh know, sir. Hold di cat dem. Oh, yuh know dat? Dem tell yuh dat? Yuh know, yuh memba who? Yuh fi memba, tek a picture a mi, so when yuh see mi down deh, seh yuh know. Oh, man. Good morning. Aye. A so much cat yuh waan have? Oh, but so some a dem come from. But yuh feed dem, that's why dem stay wid yuh. Yeah, man. I see so. What, babe? How yuh doing? Well, a bad, yuh know. What happen to yuh now? A one bredda from up dat deh way deh seh him see mi picture come up pon fi him phone. Eh. Come from over Manchester yah so, yuh know. So mi a tell dem seh, mi tell him man seh, a dem bredda weh a deal wid di free side a family. A dem Labour right, mi a tell dem. Everywhere mi turn, pon road yah now, dem nuh call mi by mi name, yuh know. Dem call dem Labour right. Labour right. But see all mi son deh, yuh know, man. See party, dem, him bury deh, yuh know. Yeah. A true him a Labour right, but him did live down a Montego Bay and a run business down deh. And dem know seh him a full Labour right, and dem shoot him, kill him. So, but Labour right, yeah? Labour right a dead, PNP a dead, NDM a dead, everybody. And yuh nuh born as no Labour right and yuh nuh born as PNP. Yuh choose which one a party yuh waan serve, right, right, support. Right. From mi a ball, one brown red one too. Dem call him Alfred. Him a strictly Labour man. Fa di bwoy dem live up a Blind Lane. We usually a vote fi him. Him seh him a carry zinc come gi mi and do dis yah. And if yuh see house weh him have over deh, him nuh want sitten tan so, yuh know. And di bwoy dem list, miss di force over yah so, nuh waan turn so. And go up a Red Hills Road deh now. So, a Miss woman deh, Miss Doreen, a him we a vote for nuff time, yuh know, nuff time. And him seh him a come, him a go check di Labour man dem fi come check mi. So, all now mi nuh see him yet neither. Who yuh nuh see? Miss Doreen. She nuh deh yah again. But she nuh deh yah. She nuh deh yah about years. Nuff years. Him dem gone a foreign. Mi nuh know. She nuh live yah again. Di house it burn down too, yuh know, yuh know. Okay, okay. But mi a tell him seh fi mi house yah now go get body door. Everyone so mash up. Yeah, so mash up. Seh, man, a deh yah so a kill mi, yuh know, man. Yo, yes. So who cornrow yuh hair fi yuh? Yuh get dat deh pretty cornrow deh. Eh? Oh, Fatuma discover Nelly Kawai. A wah yuh a seh to mi? Yuh nah behave yuhself. Yuh nah behave yuhself and yuh can't even stand up straight. Come on, fa, a dem bwoy carry, a mi son carry dem yah come yah, yuh know. Fa, see all di last bwoy, see all a dem deh material weh him put down deh so now. And dis him a come put on one two room a dis yah side yah. Fa, see all in yah, see zinc dem yah so, mi a show yuh so yuh can look, man. Yuh see all dat deh door deh? Come so and look. A breeze weh dem come in di whole a deh so tear up, yuh know. And see all dat deh door up deh so again, yuh can see seh dem tear up, yuh know. Fa some zinc mi get and pack round deh so, yuh know. Fi keep, fi dat di door nuh go weh. And see all up a top deh. So, a bwoy dem come in and carry mi daughter too. Oh, so di place waan sort out bad, man. Mi daughter. Wah round here so? Through dem live down so, yuh know, a Montego Bay deh, yuh know. Di floor look wet, so yuh Yeah, it look wet. Tree, eh? Yuh wipe di floor or how it look wet, so? A dye, di dye, man, but sometime. Oh, yuh clean it? Yuh put red something pon it? See bottle red side deh outside deh. Oh, di polish bottle? Dye, it dye. Oh. So mi dye all di veranda yah same way. So. Oh, but a when last yuh dye dis? A long, yuh know. A since in August yah so, man. So. Oh. So why yuh nuh mek di fat lady weh plait yuh hair clean up in yah fi yuh? Dat God, massa. Oh. It time differently, massa, fa if yuh fi call one woman and now fi wash fi yuh. If yuh nuh have di 3,000 dollar, dem nah wash fi yuh, yuh know. A so dem tan. No. So. So, my sister, we bring yuh some food this morning here. Okay. So weh di other man a seh? Which other man? Yuh didn't check dem? A which other man dat? Mi did fi check one man? Labour. No, sir, we nuh affiliated with dat deh something deh. We nuh none a dem. Yeah. What we do, we try to help, right? So we have persons who will donate from time to time. So in this case, we get a barrel with food. Okay. So we were able to carry some food for you, and we bought a bread. Thank you very much. 'Cause mi know last time yuh did a seh something bout, yuh seh something bout piece a bread. So yuh have some grocery items here. We bring yuh some clothes, some shirts, and one pants. Okay. Yes. And we also bring yuh, you know, toothpaste, a rag and a soap. Okay. So we a go bathe yuh before we left, yuh know. Just like how somebody come plait yuh hair, bathe yuh. Yeah. See what happen deh now. If yuh look up a top deh, yuh see one tank up deh and di bathroom deh so. Tear down. Dem nuh have no water. See, mi water deh so. So it yuh use cook? It's, no, mi. Di water in here so? Di water in here so is what yuh use? A good water. Yeah, man, a good water, man. A good water, man. Oh, clean up, man. Weh yuh use it do, man, Cecil? A leaf drop off a tree and drop down deh. Mek yuh seh yuh waan clean out, yuh know. See. So weh yuh use di water do? Cook? Yuh can cook too. Yeah. And mi feel fi bathe, can bathe. So yuh get water fi drink? See di drum dem deh weh caulk up deh so now. So see di tank up a top deh so now and see bathroom deh so. And dem tie cow deh and tear down di bathroom, yuh know, man. Zinc between deh so. Oh. Tear down, dem tear down dat deh side deh. All di toilet dem dem have deh too. Dem pop it down same way. And nobody nuh seh him or dis. So when all a dis happen, man, Cecil, when yuh nuh deh yah? Mm-hmm, when mi nuh deh yah, man, fa, yuh know. So weh yuh bathe now when yuh ready fi bathe? Mi just outside. Mm-hmm, go back a di, oh, back a di house deh so. Mm-hmm. So we carry yuh some clothes, so when yuh ready now, yuh can change those. Okay. Yuh have enough shirt and yuh have a pants similar to di one dat yuh have on. Yeah? So, yeah, man. So, a down a Sint yuh deh back? A Troy we live, yuh know. Yeah? Down a Troy we live. Not down pon di flat though. Okay. Okay. From mi know whole a dem deh old time people. From first. Fall one young bwoy did a buy yam. When him deh a drive car a go along and dem shoot him. Inna di car deh. And him did dead. Him, I forgot weh dem name. But di whole a dem deh man, all Cecil Shaw dem man deh. But maybe unu nuh know dem deh man still. For first time, dem always drive right through yah so, yuh know, go right so go drop pon Lodge Road. And Lodge Road now carry yuh go right out a di main road. But one likkle place round so did pop down off and dat. Di Labour man dem seh dem a come fix it. And all now, dem nuh come fix it. So, Massy, so how di lady only comb half a yuh hair, or wah happen? Oh God. She nuh comb yuh back, di front? True mi haffi go up a clinic. So, dis yah part yah now tie up. Oh. So true him seh him deh pon likkle haze deh now. Oh, it knot up, di side knot up. Him dem plait up it, but it come knot up so mi back. Oh. And dis yah side yah now different. Oh. So, him rush and come. Yuh haffi get it all like, do like dis side, man, it pretty. Yes, man, him a come back on. Yeah, come back, come finish it. But, oh, so when yuh going to di clinic? Ah, he wah? He 18 Oh, October. October. Oh, but yuh hair a go pull up by then, yuh haffi do it over. Then let mi tell yuh seh, if yuh keep, let mi show yuh what tablet mi get. And mi, when mi tek it, mi see it coming like a, it a sick wi more. So yuh nuh know di bush dem weh fi boil? Wi go a private doctor. Use bush, man, a private doctor. Herbs inna di forest and inna yuh yard. Yuh see herb now? It sort a scarce, yeah. Yeah, but haffi know dem, yuh know, 'cause all a dem bush weh yuh have deh so can mek tea. Mi know dem, man. Mi know dem fi all very, very near now weh. If yuh have prostate cancer, or prostate. Prostate. Yuh can just boil some and drink it, and quick time. It cut out and gone. Yeah. Oh, but yuh nuh have it up here. Yuh nuh have di vervain up here. Dat is up a one could go up, so yuh know, fi mi still work likkle ground, yuh know. Okay. But if yuh nuh so tired, mi a beg yuh do one work, so maybe yuh do it. Anything yuh want mi fi do, yuh can tell mi, man. And what kind a work yuh want him fi do now? Eh, come here, show yuh. Yeah. Mi a mek him go pick. But dem pickney a come here, but dem wi get it. And maybe yuh might a want it, or him want it. Dat a wah now? Him jelly. Coconut. Yeah. Yuh see it? Yeah. But so how mi a get, how mi a get dat? Mi nah go mek yuh go pon dat deh tree, yuh know, fi nuff deh up inna dat deh tree, yuh know. So yuh a send mi fi climb it? No, man. How mi a get it down? All right. Yuh a chop down di tree? Do weh yuh a do. Yuh mash it chop, mi chop down di tree fi yuh. No mash it. No mash it. Mi have one, mi have something deh fi pick him, man. What? Cwuch stick? Stick. Oh, but di stick long, yuh know? Bamboo, yuh just shove it up. Okay, yeah, once yuh have di stick, no problem. And yuh shove it up. Okay. Mi think yuh a send mi up inna di tree, man, Cecil, 'cause dat woulda be a no-no fi mi. No. Mi nuh climb. Yeah. No, but fi unu come on. Yuh want di coconut fi tek it? Fi drink it wid di lime? A dat yuh want? So who mi a pick it for? No, unu a go drink it. No, 'cause mi hear yuh talk bout dem pickney. No, but mi seh if dem fi come now, dem wi find nuff pon dat deh tree deh. So, and who dem two? Di next time wi get him and Cecil. Dat bunch deh. Unu can juk it off. When wi come next time, wi juk off it. Yes, man. Wi nah juk off it today. So yuh nuh want none today then? No, sir. Dem whole heap a grass lice and Cecil. No, man. Then, yuh know seh nuff man a quarrel seh a weh mi a do. And a since week, yuh know, mi get one fi mash it. And chop down di whole a yah so, yuh know. Yeah, look like it did get chop down di bush, go right up. But yuh have one likkle track walk deh too. Yes, then a straight track. A straight track yuh can walk yah so, yuh know, and drop out pon di road round deh so same way, yuh know. Oh, yuh mek dat track deh? Yes, man, a deh some people walk deh and go so, yuh know. Oh. And walk come back. So di food wi brought yuh last time, dat did finish? Yuh cook it? Yes, man. Okay. Yes, man. It thank unu fa. Yeah. Yuh know, yuh wi have how much pickney, yuh know. And when yuh tek a stock, and now and again, yuh know, yuh see one or two a dem, yuh know. Fi mi first daughter, weh mi have, him dem have, him have three, four bwoy weh a police. Him have one first daughter again. Yeah. Weh him go a foreign, and from him go a foreign, him married to one bredda over deh. And dem come and build house inna Portland. And when dem lef yah, mi nuh see dem, di grandpickney dem. And go two a di police bwoy mi dem see come yah one at a time. Before Alfred yah now gone a foreign. Fa a di woman weh him seh him married to dem. And when di woman come mi church out yah so, a feel pain. Dem ask mi, and mi a tell him seh a bare pain mi a feel, yuh know. Bare pain. Until when him tek a stock, di woman come down and carry him up gone inna him apron, fa every Sunday. Him usually carry food come gi mi and carry him $1. Okay. But di other daughter now, di first daughter weh mi have deh now, sometime him mussi still a work and him busy sometime. Oh, so yuh nuh get fi, nobody nuh come and see yuh? Him come, but from di August yah now, mi nuh see him. No, sir, mi nuh see none a dem come yah yet. Fa all dis yah bwoy weh carry dem yah sitten yah. All dem deh big bulk deh fi seh him a go put on two room yah so. Over nearly 2 year now and all now. Him nuh come buy 150 block or 100 block. But him a save up him money fi come do it one time. Oh, okay, so him a do too. Him nah tell yuh till when him ready. Alright, so man, Cecil, next time we come, we see yuh inna pretty clothes dem. So, a definite down a Chai yuh nuh live fi true true? So yuh nah answer mi? Which part? Fi go up inna place deh? Okay. Ma Cecil, next time we come, we see yuh inna these clothes. Yeah, man, yeah, man, 'cause, yuh know. Yuh want mi tek out to show yuh? Yeah? Or yuh will look pon it after? Oh, man, yuh need down, yuh can tek out. Yeah, man, di whole a down deh so, man, mi know whole a dem, man, Mount Hope a place dem, man. All a dem di place mi usual go, yuh know, man. All down a place deh. Fa over Manchester, dem seh again, no, man. Every Segree over dat deh way deh, yuh know. A mi family dem, yuh know. Mi daddy a did Segree, Udan Segree, when him dead gone. But Punsi, Sydney Segree weh missing, mi uncle. All now play di violin. All now. Nobody nuh find him yet. Long time. So a missing him, him missing, dem tek him weh go kill him or what. So dem a quarrel seh mi nah come out pon road and all dem way deh. And Ebby Campbell, fi all police one weh live out a Crossroad deh, out fi go pon main road, a mi cousin too. And dem a quarrel seh mi nah walk out. But yuh know wah mek mi nah walk out pon di road? Di man dem, dem a ride bike too fast, and some a di man dem a drive car or van too fast. And dem can bounce yuh down so. Oh, so yuh just prefer fi stay? And gone. So, mi a galang, mi hop up when di pain tek mi, mi hop. But some a dem a seh arthritis and weh di doctor tell mi, mi a sort a follow di doctor, fi di doctor seh a bare, nuff a dem, nuff a di clinic dem weh a go, dem nah build di pill dem good. And maybe mi a show a man and dem a go seh, "Den how yuh nah tek di pill dem, yuh nah tek di pill?" Mi seh, "Man, a weh yuh a seh, how yuh mean seh mi nah tek it? Den if mi never tek it, mi wouldn't go pon clinic." So why mi visit clinic is just true if mi pass, if mi dead now den, di pickney dem nuh have no problem wid mi. Fi get a death certificate. Den dis go up deh now and get one likkle paper. Oh, okay. And from dem get di paper and carry it, no doctor, no doctor cyaan cut yuh, man. Okay. No doctor cyaan cut yuh. Yeah. Oh, yuh pill dem in deh. Mi a show yuh how much pill mi have and tablet, yuh know. Yuh see? See deh. A pill. So yuh just a carry dem go pack up pon one another. A pill. Dem nuh finish? Dem mi can tek off, tek so much. So weh yuh tek dem for? Yuh nuh fi tek dem if yuh nuh want dem, man. No, but mi still a tek. Yuh tek some a dem. Look, look. See him finish some over deh so. Yuh know seh yuh nah tek dem. A so mi tek. Nuh tek dem from di place, mek dem gi somebody else. See, dem gi wi all sitten yah now weh fi rub pain. See di, all dem yah sitten yah. So it work? When yuh rub di pain, it go away? When yuh squeeze it, rub it. Eh? A some white sitten come out, yuh know. Cream is a cream, man. And when yuh rub it, di pain, just barely gi yuh a likkle ease. And by tomorrow morning yuh get up, yuh feel di pain again. And mek two step. A pain yuh a feel same way, baby. Maybe a medication a pain yuh up. Maybe so too. Yeah. Yuh haffi give yuh life to God, man, and yuh will get healing. Yeah, man, yeah, man, a God nuh far. Let mi tell yuh now seh, him see church yah so, dem want mi fi come preach. Dem want yuh fi come do what? Preach a church. Who tell yuh dat? Di pastor, him all Miss Betty. Oh, so she want yuh come preach at di church? Dem want mi fi come preach deh. So yuh can preach? So, mi seh, Miss Betty, let mi show yuh something. I'll tell yuh something. Di greatest thing weh come pon earth is what? Yuh ask yuh a question? Yeah. Yeah, mi ask him di question. Mi seh, greatest thing weh deh pon land yah now is what? I seh, look, Miss Betty, if every man, every woman, every pickney did have it, this world woulda lasting longer. Di greatest thing is love. If mi love yuh, mi can chat yuh, mi can pass remarks, mi can tell lie pon yuh, mi can do yuh this, mi can do yuh that. But yuh hear dem inna church a jump and a clap seh dem a go up a heaven. Dem a go up a heaven. Wi woulda ask di parson or di preacher seh, which one a dem holy as much fi go up deh? So what are you saying? I seh, listen, when di master get ready, and after him get ready, after di war start first then, after di war, cause dem nah consider dem deh sitten, but it happen. When di war start, a right round di whole world. Yuh a go see dead, yuh a go see dead, yuh a go see dead woman, dead pickney, dead all dem way deh. After dat, and Jesus heal it, and ease di war, and after him ease di war, di famine come. Man a ketch all dem own pickney and eat it fi food, cause yuh nah go see no food. And I seh, after dat, di thing everybody want is Caesar, yuh a go see it dash down pon di ground. Caesar would be the money. Him deh nuh it. Okay. Nuh it Satan himself God for. And yuh a tek pon it go along same way. And everybody now wi see who right and wrong. Dat thing weh coming down pon di earth is named di mark of di beast. Dat is locust. A come tear off man flesh, woman flesh, pickney flesh offa dem fi 6 month. And after it tear off dem flesh fi 6 month, and Father look and see. And memba bone lef pon yuh, yuh know. And when Father look down and see, him easy. And after him easy, look man, anywhere yuh deh, if a inna vehicle, and yuh hear one thunder roll, weh yuh do? Yuh nuh frighten? And a 10,000 thunder going roll dat time. Mi and yuh haffi go talk, my sister, about dat. A 10,000 thunder roll. Weh yuh a go? Yuh nah go see no hill. Yuh nah see no gully. Yuh nah see no mountain. A just, yuh nah see nothing left pon di earth. Everything a bun turn ashes. And Father get ready, him a blow away Satan and fi him flock inna one a him north corner post. And if yuh holy and right, God a put yuh down pon di holy ground weh yuh nah see no hill, no level. And yuh over yah so, and yuh a see Satan and fi him flock inna di fire, and dem cyaan see yuh. So, no one can save yuh, not di parson a preach a church, so some parson a preach a church wicked, dem work up deh, dem work science, dem do dis, dem do dat, and dem a clap and a holla fi hallelujah, Holy Ghost, and all dem things deh. Eh? So that's why yuh nuh go a church, my sister? Yeah. Oh, so di things weh yuh just tell us, so yuh learn those things from? Well, a God put inna mi. A God put inna yuh? Yeah, fa. All right, guys, thanks so much. Thanks to our donors. Blessings every time. Thank you for making it a little everything Jamaican. Blessed love. Stay safe and bye-bye. Yeah, yeah, man.